Mae pob un reidwr yn y ras ddileu yn dechrau gyda'i gilydd. A pob yn ail lap, bydd y reidwr ola i croesi llinell yn cael ei fwrw allan o'r ras. Mae hyn yn parhau nes bod 2 reidwr yn unig ar ôl. Mae safle yn holl bwysig. Fel rheol, tua'r blaen yw'r lle gorau i fod, yn yr ail neu trydydd olwyn. Bydd hwn yn sicrhau eich bod chi allan o berygl amlwg sydd yn digwydd ar gwt y ras. O ran tactegau, bydd y reidwyr yn trin y ras yn ôl eu cryfderau. Bydd rheini sydd â mwy o ddygnwch yn cynnal tempo uchel ar flaen y ras, mwyn aros mas o unrhyw drwbl. Ond mae hynny'n golygu na fydd ganddyn nhw gymaint o egni ar gyfer y diweddglo. Bydd y gwybwyr yn mentro eistedd ar y cefn gan ymdrechu'n galed pob yn ail lap i osgoi croesi'n ola. Mae'r diafol fel gêm o wyddbwyll ar 2 olwyn, lle mae tactegau yr un mor bwysig a cyflymdra a nerth corfforol.